Oh sebelumnya dia akan tak mamak lain ibu wak japa wak konya dari Dumai. Pai mengajan celik seluang dendang mencelik eka jarina kamari. Ba abana kacipu bibirina di lagu iko atau eka sungai patai bagai. Lagunya Solok Bacangkeh dari Pak Basri. Ajalah Solok Bacangkeh dari Pak Basri dari Dumai Badawa ke jalan kamari mah. Pai mencelek sawak ya kawan-kawan. Ay, urang Solo mambiak cangkeh di lereng Pendakian. Hari lo bulan dia di sini di lansuangan karam dendinya ladena dinyo di manyokini De Pak Basri nan bakanda dari Dumai di kajangannya. Di kampung indah Badun sana hidup di rantau bangsa ibu hidup di rantau la bangsa ibu imanyo kini ilanyo kini ila tuan Oi, kok tandanya apa Basri lagi kamarinya malamku di mana bangsa kota puji de ado banarang dan kayoi karam dendinyo la dendinyo oi di manyo rancaknya sebo Pak Basri taraga ambo mamakayo awak lapaya membuat coki di bawah tangan sampai mulai di bawah tangan sampai bulu karam dinya olah dinya olah tuan De apa Basri tolonglah dangai dari Dumai apa tibo kanduanglah tampak kalua kasai mata gua di malatanyo resuah dan dinyo ala dan dinyo tolong sampaikan biarlah kami badendang urang jantan memaki apulo mancalik rumah ranca urang takkan nak pondok buah amboy takkan nak pondok
urua ambo Imanyo kini ilanyo kini la tuan Kaluang kareson agak sampi lamarianya bagai dicakianyo Tadi sanjo dan desaki sobok jo eka sajo sobok jo eka kacika asajo karam de andinya ola de andinya ola tuana Usaden nai dirayu-rayu beko laki dan marabo-rabo Kota kena masoda ulu rasoda japu jandol amoy Rasoda na japu na jando olamu karam de andinya okore andinya ola tuana Kandak Pak Basri ala diagia kandak kami lai babao Kapa kawana la balaya bidua ketik dengan tapo biloy Bidua ketik den tapo bilo Dimanya kini ilanya kini ila tuan